Kui lapsed on rikkus, siis mina olengi maailma kõige rikkam inimene. Mu elu on nii väljakutseid täis, et praegu küll pere jaoks ruumi ei jää. Kui mul igav hakkab, siis ehitan kasvõi kiviaia. Märksõnad on inspiratsioon, keskendumine ja väestamine. Jumal on teinud minust selle, kes ma olen. Mina, kui teadlane olen, mõistuse usku. Mulle süämest meeldus teta seto näpotüüd ja kikkasene piirakit. Eesti keel on maailma elusam keel. Iga armastus vajab tunnustust. Aga meie armastus ei vaja templit paperil. See on põhimõtteliselt lege, kuld. Ilma vabaduseta on kunst surnud. Minu kirg on tango. Ja ka minu kirg on tango. Iga üks loeb. Sotsiaaldemokraadid seisavad vabaduse eest. Olle sina ise.